I woke up in the morning and 何日か前朝起きて and yeah, I was being reminded by the Spirit about this movie that we're going to watch called The Martian. その時にこの映画についてスピリットに思い出させてもらいました。Because really what the ego wants, the Spirit was saying that what the ego wants me and us to keep believing is that the world is real and God is not. スピリットが伝えてくれたのは、エゴがあなたに信じてやってほしいことっていうのは、この世界がリアルだと信じて、そして神がリアルではないと信じるっていうことです。And the Spirit was telling me that one of the ways, or I should say the main way, the ego wants us to keep believing that the world is real is to actually believe that there's cause and effect in the world. で、自我がこの世界がリアルであると信じさせ続けるためにやるその主な方法というのは、この世界にその原因と結果っていうそういう法則があるっていうことを信じさせるっていうことです。Because if cause and effect in the world are real, then oneness is not real. God is not real because cause and effect takes two. It takes two to have cause and effect. もしこの世界の原因と結果というのがリアルなのだとしたら、神とかワンネスとかっていうのはありえないことになります。なんでかっていうと、神とかワンネスは一つで、原因と結果っていうのは原因と結果っていう分離した二つがあるからです。And David Hoffmeister, he usually says that the world way of thinking is Newtonian physics. デイビッドが言うには、この世界の考え方っていうのは、ニュートン力学だと言います。Our way of living on our modern society is based on Newtonian physics, meaning that there's a cause and there's an effect. 私たちの今のこの社会っていうのは、ニュートン力学に基づいていて、それどういうことかというと、原因があって結果があるっていうことです。Yeah, so Jesus then comes in the course and he says, well, actually everything comes from your mind, and all causation, it's in your mind, and the entire world is a projection. で、ジーザスがコースの中で言うのは、すべてはあなたの心から来ていて、あなたの心に原因があって、で、この世界っていうのは投影されたものだっていうことです。So yeah, this lesson then just dawned on me, because especially now it seems that the world is screaming that there's a huge cause outside, which is called coronavirus, and that we should protect the body in many different ways. And it's not just the coronavirus, actually. It's also in this path, when we take on this spiritual journey. I think one of the main questions I had personally in my mind was, how am I going to be supported? How am I going to live while I still seem to be in this world? How am I really going to follow what Jesus is teaching and what Jesus will possibly be asking of me? 今この世界が外側にある原因によって叫びを上げているように見えるんですけど、で、この問題っていうのはこの今のコロナに関わることだけでなくて、私がこの個人的に歩んできたこの道においても
同じような疑問がありました。どういうふうに、イエスが私に求めているであろうことをやりながら生きていくのに、どうやって私はサポートされるのか、実際どうやってこの世界で生きていくことができるのかっていう、そういう疑問がありました。So what I've been discovering, and I'm still discovering now step by step with many guidances and lessons, is that actually the only thing that really supports me and carries me and even provides for me, it's God's love and nothing else. で、これまでそれを探索してきて、今も探索してるんですけども、私に与えられる、供給される唯一のものっていうのは、神の愛だけだっていうことです。Yeah, it was a gradual, and it still is right now. I feel like a gradual and step-by-step process. The Spirit never asked me to deny or pretend that I don't believe in cause and effect in the world, at some level. これは本当にゆっくりしたプロセスで、一歩一歩進んでいくプロセスなので、スピリットは私たちに対していきなり私は世界の原因と結果を信じてませんっていうふうに言うことは求めていません。So yeah, Jesus never asked me to just like keep, affirmation myself. There's no cause in the world. There's no cause in the world until I believe it. Like it doesn't really work that way. I feel that the way he's guiding me is through many different lessons, and specific guidance that are step by step undoing this belief in cause and effect. イエスは例えば原因と結果がない、原因と結果がないっていうアファメーションをずっとやって、それを信じるまでアファメーションをするっていうようなことは求めていなくて、一つ一つの具体的なそのガイダンスによって、そこに導いてくれています。Because at the end, really also what we want to realize is the way I feel, or at least what I want to realize, is that what I seem to experience has no other cause than my own decision in my own mind. Sorry, I get that. That what I want to experience at the end, because I know it's the freedom, it's the way I feel, what I experience, the cause of what I experience is in my mind and is not outside of my mind. And in this I speak, if I... ちょっと長いね。too long なんだ。The cause of my experience is a decision in my mind. If I experience fear or if I'm not at peace, it's not because of anything outside in the world. ディシジョンが原因っていうの。It's a decision in the mind. And 原因っていうのは外側にあるんではなくて、私の心の中のその決断にだけ原因があるっていう。自分の体験するね、すべての。Yeah, 何を感じるかは原因は決断にある。decision. Yeah, because it's undoing the belief that I'm a victim, basically, and that I'm at the mercy of the world. At the mercy, I'm a victim, and I'm at the mercy of an external world. もしその原因が外側にあるんだったら、私は世界という大波にもう、さらされている被害者でしかありえない。Because there's the freedom, when you experience, that you are not at the mercy of anything. And actually the power of decision belongs to you, to your own mind. That's where the freedom is. 自由っていうのは、世界の荒波にさらされてるっていうのではなくて、あなた自身の中に、決断する力っていうのがあるっていうこと、それが自由っていうことです。Which is at the end what almost all non-dual traditions talk about is realizing that I'm the dreamer of the dream and I'm not a figure, a character, or a victim. I am the dreamer of the dream. そのノンデュアリティのことが、ノンデュアリティで話されているように、私は一つのキャラクター、現実の中のキャラクターではなくて、その夢そのものを夢見ているものだっていう
ことです。So if we go, for example, to India, we will see some, they're called fakirs. Fakir, yeah, it's a being that devoted his life to transcend some beliefs. For example, they walk in the fire or they put nails. They transcend the belief in, that fire burns or that a nail, of pain. インドで、そういう自分のその信念を超越するために、例えば火の上を歩いたりとか、あとなんか針をこの辺に刺したりとか、そういう苦しみを伴うようなことをやるんですけど。So it's kind of a demonstration that yes, it is all a belief, even that something can cause pain is a belief. それは例えばその苦しみっていうのも信念に過ぎないんだよっていうことを表す一つのデモンストレーションとしてそういうのがやられています。But in my experience in the course, and I'm very grateful for it, Jesus never asked me to play Superman or try to like. でもコースですごく自分がすごく気に入ってる、ジーザスが言うので気に入ってるのは、あなたはそのスーパーマンみたいに何かをやる必要ないよっていうことを言われています。Yeah, and he just saying constantly, no, actually what I want you is to focus in forgiveness. 彼が求めているのはただ許しにフォーカスするっていうことだけです。Yeah, and I think one of the ways that could be translated is how Frances she described it, I think a few days ago, a few weeks, saying that basically Jesus is asking us to not perceive attack in less extreme conditions than his life, because in his life he was nailed at a cross and put vinegar in the mouth and very extreme conditions. And still it was a demonstration for him that there's no attack. Therefore, he did not experience any pain even in the cross. そのフランセスが何日か何週間か前にシェアしてたんですけど、そのジーザスもそういうデモンストレーションをやってくれてて、自分は攻撃を知覚しない。攻撃されることを知覚しないので、どんな釘を打たれたりとかしても苦しみは感じなかったっていうことです。Yeah. And I remember a few years ago, I had all those weird symptoms and I couldn't read and all that stuff. And one day I was just praying to Jesus saying, I'm going to open the book, just randomly. And please, if you can kind of just summarize, because I feel so conditioned right now. If you can summarize as best as you can, what is this path? Because I think I will only be able to read one line before I feel that I can continue, because I was feeling very limited at the time. 何年か前に自分にすごく変な症状があって、その時本が読めなくなってたんですけど、その時にすごく制限された感情を感じていて、で、ジーザスに助けを求めて、コースを開いて、今自分は文章を読めないので、そのコースとかこの道が何を表しているのかっていうのを表している一文だけを自分に示してくださいっていうふうに助けを求めました。So I opened the book and I read a line, and the line was so straight and direct. It's where Jesus says, forgiveness is the healing of the perception of separation. で、それで開いたところに一文が現れたのが、許しとは分離の知覚を癒すことです。Exactly. その一文だけです。So that's what forgiveness is healing the perception of separation so that we can come to this unified perception or dreamer of the dream perception. つまり統合された知覚、ドリーマーオブドリーム、夢見ているものっていう統合された知覚になるっていうのは許しっていうことです。Yeah. So I became clear gradually that what I want above everything else is love, endless love, Oranai, eternal love. And I think it's what in this weekend here everybody started to express, that actually what we want is pure oneness, it's experience a love that never ends. 自分はだんだん自分が求めているものは終わらない愛だっていうことがクリアになってきてるんですけど、この週末みんなもいろんなエクスプレッションをして、その純粋な愛
だけを求めてるっていうことを、なんて言ってましたYou know, So, everyone? yeah, we're clear. I think everybody here already expressed. みんなもそれがクリアになってきてることと思います。So why am I saying all of this? Because, okay, now we know Jesus is telling there's no cause in the world, there's no cause and effect, you are the dreamer of the dream. But still, you know, if I'm honest with myself, I still perceive myself as a body, I perceive other bodies. I still have some fears about some causes. You know, you were expressing a lot of coronavirus. So what I think then it's very interesting in the course and in David's teaching especially is how all of this applies practically speaking, you know, practically. How can I live? How can I, you know, okay, Jesus is telling me all of this. I have tears when I read it. It touches deep in my heart. But if I'm honest, I'm like, I feel still I'm a body, like I have some fear. So what I'm interested in is how do I live, practically speaking, this teaching, you know? まあ、教えは本当に素晴らしくて、感動するような教え、その、原因と結果はこの世界にはないっていうような教えがあるわけですけど、実際私たちはまだその自分が体だと信じてるし、いろんなその外側にある原因に対する恐れとかがあるわけなんですけど、なので私にとって一番すごく興味深いのは、その教えをどういうふうに実際に生きるのか、どういうふうにその適用すればいいのかっていうことです。Yeah, because we don't really want to just stay stuck in intellectual and conceptual understanding. We kind of want to start to experience this incredible love that Jesus is talking about at the level where we seem to be at, you know, with all our beliefs, you know. なんていうか、その知的な理解でスタックして詰まってしまうっていうことはよくあると思うんですけど、で実際にその経験っていうのはその自分が今いるレベルのところでできる経験っていうのがあります。Yeah, because I think David says many times, like your life as it is right now it's perfect for you to start to practice the course. You don't have to wait 10 years or something. You can start now. And that's really what touches my heart. デイビッドは言うんですけど、そのあなたは今いるところからそのコースの学習を本当に始めることができるんです。もっと良くなってからとか、10年待ってからとかってそういう必要はなくて、今いる場所が完璧で、そこから始めることができるんだろうっていうふうに思います。And there's one experience that I found in my life that works at any level, whatever you seem to find yourself at. And it's called guidance. で自分の経験の中で言えることは、あなたが今どのレベルにあるとしても、そのガイダンスっていうのは受けることができるっていう、その場所、そのレベルにおいて。Which usually takes the form of listen and follow. それは聞いて従うっていう形を取ることになります。So, yeah, this is a movie we're going to watch. The main character, he's a scientist. He's deeply engaged in cause and effect and science, and he's like studying whatever, Mars or, you know, it doesn't really matter. And yeah, and then there's a kick that happens and he really needs to tune in, you know. It's not even that he really have like a choice. And ultimately he's in a seeming situation where his perception, you know, just deep invitation to tune in and listen and follow. この映画の主人公は、科学者で、いわゆる原因と結果についてすごくそこに自分の全てを注ぎ込んで、それについての、研究とか、そういう道を歩んできた人なんですけど、ある時点で、よくキック、衝撃が起こって、今まで学んできたそういう原因と結果ではなくて、注意する、何か別のものに注意するための、正体が与えられるっていうことになります。Okay, I will stop. I will stop for now. 早くて長いからちょっと難しいけど。I will stop. ごめんね。ごめんね。And yeah, we just start, watch the movie, and you know, we just hold hands. And if anybody wants to stop at some point, you know, if you have some emotion,
if you want to stop the movie and express something, you can, でもし今から映画見始めるんですけど、もし途中で何か人の強い感情が上がってきたりとか、何かを話したいっていうことがあれば、ストップって言って映画を止めてもらって結構です。最後に一つ言いたいことがあるんですけど、この映画は、リスン&フォロー、尋ねて従うっていうことのデモンストレーションの映画だっていうことです。Yeah. Whatever you seem to be at, there's an experience available called guidance, which is listen and follow, which is a higher intelligence that has the whole picture and will guide every step. Absolutely every step. あなたがどんな状況に置かれているとしても、すべてのことを見えていて、すべてのことを分かっている、より高度な知性みたいなものからの、あらゆるステップにおける、ガイダンスが与えられるということです。この音声は映画が終わるまでできる限り大きな音量で再生していてください。そして今から映画を再生させて15分30秒後にこの鐘の音が鳴ります。もしもこの鐘が鳴ったら、すぐに映画の再生を一時停止してください。映画を一時停止した後、こちらの音声の中でラファエルによる映画の解説が始まります。それではお待たせしました。3、2、1で映画の再生ボタンを押してください。3、2、1。
there's something about A Course in Miracles that I love, that is different from any other tool that I studied in the past. コースで、他のこういういろんな方法と違う点があって、それですごく自分が気に入ってる点があるんですけど。That Jesus is so loving, and yet he makes absolutely no compromise. And for me, that's a symbol of love. それは、ジーザスがすごく愛に溢れてるんですけど、同時に全く妥協しないっていうところで、それが自分にとっては愛のシンボルだというふうに感じています。Jesus says this world was made as an attack upon God. ジーザスはこの世界は神への攻撃として作られたというふうに言っています。This world was made from the belief and to prove that there is no God. この世界は神はいないっていうことの証明のために作られたというふうに言っています。And as we can see, there's nothing holy in this cosmos, you know, there's nothing holy in even Mother Nature and all of that. As long as we believe we are bodies, you know, we will be in danger. Storm, that's nature. It's natural. It's... で、私たちが自分を体だと信じている限り、この宇宙全体には、聖なるものはないというふうに見えますよね。今のこの嵐も、自然なんですけど、そういうものがあるっていう世界。You know, a storm, it's normal, you know, it's natural. You know, the ego says a tsunami, it's a natural. And yet, you know, if we are identified with bodies, we will experience loss and lack. で、自我は、こういう嵐も津波も、これは自然なものだよねっていうふうに言います。で、私たちが自分たちを体として経験する限り、そこには不足とか、失うことっていうのが存在します。And you can see in the beginning of the movie, they're like studying particles and, you know, all caught up in the world and what is different, as if there's difference, you know, in delusions, you know. で、この映画の最初にあったのは、いろんな土を調べたりとかしながら、この世界にどんな違いがあるのかっていうことを調べていました。So, and you could see the face of his mighty companions when they left the ship also. It's not just him, but the face of loss, of sadness, of grief, of lack in their face because someone just died in their mind. They just lost someone. で、彼の仲間が彼を残して去る時の顔を見たらわかりますが、そこには不足とか何かが失われたっていうそういう悲しみとか、そういうものが現れていました。And then you can see in Matt Damon, Mark, I think it's his name, the panic when he wake up, the panic, which is just the game of survival that we are playing until we enter in a spiritual journey. It's just a game of survival, you know, like which is normal, you know, just the body wanting to like not die and all of that. You could see the panic. で、マークが目を覚ました時にパニックのようになってましたけど、あれは私たちがみんな演じている同じような、生き残るためのゲームの状態、あれがその状態です。And, you know, and he's basically alone in the desert right now. 彼は基本的に砂漠の中で全く一人ぼっちです。And for me, that's just a symbol of, you know, we have shared this weekend some of us hard experiences we had about death and suicidal of loved ones, and Asuka, her best friend, and I think it was Eba-chan, her cat also, that, at some point, you know, he just says, fuck, you know, like, fuck, like, where am I? Like, what is this? で、砂漠で一人っていうシンボルっていうのは、私たちがこの週末シェアしたように、みんないろんな大事な人が亡くなったりとか、猫ちゃんが死んだりとか、いろんな恐れがあったりとかっていうシェアをしましたけど、それと同じ、それのシンボルで、最後彼が言ったように、本当ファックっていう状況ですよね。
And I think everybody here already experienced, even though we did not went to the desert or Mars, but feel like as if we are in the desert and feeling lonely. だから私たちがわざわざああいう砂漠に行かなくても同じような経験をしているわけです。同じようなその一人ぼっちのような経験をしているわけです。Now the movie begins. Now the interesting part is, okay, when you realize, fuck, when you realize, so, like, okay, I want to open to something else. Is there a way that Jesus and the Holy Spirit can use even your past learning? He's an engineer. There's no problem with that. Give your past learning. You're an engineer. Give it over to Spirit and let's see what happens. Is there a practical way to get you out of this hell? で、その砂漠でファックっていう状況、皆さんと同じような状況で、ここから映画が始まるわけですけど、ここでジーザスとかホーリースピリットが来て、その今までに学んだ過去のこと、それには全く問題がないんですけど、そういうものをすべてその聖霊に与えることによって何が起こるのか、それが使われて何が起こっていくのかっていうのを見ていきましょう。He's in an impossible situation. 彼は本当にもうありえない状況というか、もう救いがない状況にいます。It's what also Lai was sharing yesterday, feeling like some kind of impossible situation. So sometimes I just feel I want to die, like it just feels impossible. So this is just a symbol of it. I feel sometimes like that also. And now what is interesting is actually we have no idea. We cannot get out of this by ourselves, but there is one who knows. で、なんか私もそう感じるときはありますし、みんなが感じるように、本当にもうどうしようもない八方塞がりの状況で、で、そこでその一つの全てを知っている存在からの何か別のものがやってきます。Yeah. And again, that will come with the experience of guidance, step by step, whatever you seem to be at. Guidance, step by step. で、あなたがどんな状況にあるときでも、その一歩一歩ガイダンスっていうものが与えられて、一歩一歩導いてもらいます。Because now he has two choices. He can just like say die, lay down, go depression and die. Or no, this cannot be the truth. And tune in into a higher power and start to listen and follow. で、彼が今もう何もできない状態。なので、できることとしては、ハイヤーパワーも全く今までとは関係ない何か別のものに、波長を合わせるしかないっていう状況です。もしくは死ぬか。もしくは死ぬか。もしくは絶望の中死ぬか。And there's something very interesting that actually he's going to make every day an expression session. Even though there is no one, he takes a camera and he's going to speak to the camera, expressing his thoughts. That it's exactly what we're doing. We're like expressing and then tuning in and listen and follow. すごく面白いことなんですが、彼が今から毎日カメラに向かってエクスプレッションをしていくんですね。それがエクスプレッションセッションのようなもの。Well, yeah, there's no one, but still, he takes a camera and he starts to speak, just as journal, as Kirsten journal many years. That's the same. 誰かに向かってっていうわけではないんですが、カメラをセッティングしてエクスプレッションをしていくっていうことをやるんですが、これカースキンが言ってたジャーナリングもそれと同じようなことだと言えると思います。Because you don't have to have the course in your mind, in your head. In your hand. This is like what happens with many people in extreme situations. There's something in our minds that actually, I want to open up to a higher intelligence. Okay, expressions. Now tune in, listen and follow. Very practical speaking. で、たとえコースを学んでいなかったとしても、その人々がこういう究極的な状況に置かれたときに起こることがこれで、何か別の何かにチューニングを合わせて、で、エクスプレッションをして、何でしたっけ？とても、実際的に、適用していく。ガイダンスを聞いて、それを実際的に適用していくっていうこと。これは別にコースとか関係なく、究極的な状況に置かれると、こういうことが起こります。Because right now, he believes he's a body, he believes in cause and effect, he believes probably how am I going to eat? Like I'm in the desert. So while you believe in all of that, no problem. That's not a big deal. Just give it over to the Holy Spirit, and he will take care of everything.
even what you seem to need, he will take care of that. で、今現在彼はその自分が体だと信じていて、何を食べるかとか、そういう問題を抱えているわけですけど、それは全く問題ではなくて、それを全部そのホーリースピリットに、支えることによって、それについての、何ですか、ガイダンスが与えられるっていうこと。And he will use your past learning. で、聖霊は、彼自身の、マークの、過去の学びっていうのを全て使って、その導きを与えていきます。Yeah. Any expressions, any feelings, any emotions someone want to share? 何かエクスプレッションとか感じている感情とかシェアしたいと思いますか？ In this intense beginning. まだ大丈大丈夫。OK。3、2、1で映画の再生ボタンを押してください。3、2、1。
Okay. Just want to say something quick. That I feel a little bit more and more like the presence of the Holy Spirit in his mind because of that saying of David that seriousness causes reincarnation. 私は感じるんですけど、彼の心の中にどんどんそのホーリースピリットが存在してきてるように感じるんです。なんでかっていうと、デイビッドが言うように、そのシリアスさっていうのが、その輪廻転生の原因なんですよっていう、そういう話です。And even though he's alone, you know, he's like following so much steps and following so much guidances and yet also accepting the guidances that can lift his mind up for music, for example. 彼は相変わらず完全に一人ぼっちなんですけど、そのやってくるそのガイダンス、一つ一つのステップに対して、それに従うっていうことをやっていくにつれて、どんどんその彼のマインドがそのアップ、その上昇していってるっていうことです。And also, I'm just being reminded by the Spirit, like, just pay attention how private thoughts are happening in the world, you know, like in NASA, like there's some private thoughts you feel that, no, we don't want to say to them because we left them alone and we don't want to say to the crew that he's alive. They don't want to say. So you can feel, it doesn't really matter the story, but you can feel there's like some private thoughts, which is the world. It's just private thoughts. もう一つ気づいてほしいのは、その NASA で起こってるようなそのプライベートソート、いろんなこうした方がいい、ああした方がいいみたいな、そういう思考が同時に起こってるけど、それはその彼が生きてるっていうことには全く関係してないというか、それでも彼は生きてるっていうことに注目しておいてください。So I just want to pay attention to one thing is he has this desire, I will not die, meaning in the mind, you know, I will not accept death of mind. And I'm very interested to see how powerful that is. もう一つ注目してほしいのは、彼がその自分は死なないぞっていうふうに決断したっていうところです。で、その決断の力がいかに強い強力かっていうことにも注目してほしいです。Because he's already, you know, having all those guidances to like take care of everything horizontally and also to lift his mind up and stay alive. But I'm also very interested to see what happens actually to the entire time and space, because Jesus says, I will rearrange time and space for you. First part? Yeah, now he's like having all those guidances on Mars. I'm very interested by his desire. You know, everything comes from his desire. I'm also interested to see how powerful his desire. What more, like, what is the impact and influences your core heart desire can have? I already translated. Oh, okay. Well, that's okay if you don't. その、彼が今こうやってもう、一つ一つのガイダンスに従っていろいろやってるわけですけど、その、ジーザスが、彼がその決断をした、その、僕は死なないぞっていう決断をした結果として、ジーザスが全ての手配を今、時間と空間の手配をやってるっていう、それが起こってるっていうことを言ってたんですかね。23。さっきのプライベートソート NASA であるけど彼が生きてるってその意味を知っている。I'm not sure about what you say about private soul. NASA's talking and he's alive. What is related? Well, you can see the contrast. コントラストがある、そこに。Of he's like deciding for truth, you know, and for, you know, he's exposing every day his thoughts. 彼はその毎日その自分の思考をエクスプレッションして表に出して、で真実へ向かう、その自分の命っていう真実へ向かうっていうその決断をしたっていうのが一つの彼のやり方があって、でコントラストがある。And in the world right now, even NASA, they're preoccupied. They're worried about reputation, about money, about funds, about what are other people going to think. Therefore,
they're starting to keep private thoughts, meaning not being transparent. で、その一方で、その NASA とかの世界の方は、どういうふうな評判があるかを気にしたりとか、お金について心配したりとか、で、そういうことで、すべてをその透明にしていない。そういうのを気にしながら、隠しながらことを進めているっていう、そういうコントラストがあるっていうことです。彼の命にとっては、マークの命にとって、NASA のいろんな判断っていうのは外側でしょ。その彼の原因に見える、その彼の苦しみの原因に見える、救われるか救われないかの原因に見える、外側の NASA のあらゆる彼らの考え方っていうのが。でも、それにもかかわらず、助けてくれないかもしれないって雰囲気にもかかわらず、マークが強い決断してるから、で、精霊にチューニングしてるから、その外側の NASA のあれこれに影響されてる。自分の決断によって、どんどん前に進んでる。っていうこと多分そういう意味だと。Because it's not, Jesus says everything is a reflection of your mind and your desire. And actually, even other paths, I always heard, for example, even Muji, to say, when you choose truth, the entire universe will conspire for that and will help you. これジーザスがコースで言ってることだけじゃなくて、ムージも言ってますけど、そのあなたの決断によって、その全ての宇宙がそれをサポートするように働くようになりますっていうことは、他の道でも言われています。So let's see if that happens. じゃあ何が起こるか見ていきましょう。3、2、1で映画の再生ボタンを押してください。3、2、1。
So, so far, we have seen the Spirit helping Mark to, arrange everything horizontally, take care of all cause and effect, and food and ration and eating. ここまで私たちが見てきたのは、いろんな人たちがマークを助けるっていうことなんですけど、その助ける内容っていうのは水平世界、この世界のレベルのことで、原因と結果がある世界のことで、食料をどうするとか、そういった面でみんなが助けるっていうのを見てきました。And even in the world, they're all trying to find the solution in cause and effects in Newtonian science, Newtonian science of mathematics, physics, all of that. この世界の中で、ニュートン力学とか、あと、数学とか科学とかを使って、原因と結果に基づいて、どうやって助けるかっていうのをみんながその方法を探してきました。So, as we can see, cause and effect, it's still, the world, and, in a second, everything can go wrong when his house exploded. で、そうやって原因と結果がある世界でいろいろやってきたわけですけど、それが一瞬にしてさっきの爆発で、不意になってしまいました。So now, we're going to see if, now there is a new plan also based still into cause and effect. There's a new plan that NASA has based on cause and effect. Let's see if that works. で今、NASA が、同じ原因と結果の世界に基づいた新しい計画を、進めてるんですが、それがどういうふうに進んでいくか見ていきましょう。He already said, no, 3 days, 10 days, don't make the test, just send everything up. 原因と結果に基づいてもっと日数を減らせないかとか、そういった話し合いがあったんですけど。I don't know if I'm going to stop the movie again. I don't know. But I think let's just remind the lesson we read that I'm under no laws but the laws of God. この後もう一回映画を止める機会があるかどうかちょっとわからないんですけど、さっき読んだレッスン76のことを覚えておいてください。And God could be, we could say love. I'm under no laws but the laws of love. レッスンは神の法以外に法則がないっていうものでしたけど、その神っていうのは愛に置き換えることができます。So let's see if what is the reflection of love, even in time and space, and mighty companions. Where is the true solution? 何が愛の反映として、この時間と空間の世界でさえ起こっていくのか、それを見ていきましょう。And see how everything is arranged horizontally, but the Holy Spirit just arranges that not for you to stay horizontal. He arranges everything and keeps you alive so that you can start to look up. で、いかにこの世界で水平面で、すべてがアレンジしていくのかっていうのを見ていくんですが、ホーリースピリットっていうのは、それだけじゃなくて、それによって上を見上げることができるようにっていうふうにすべてをアレンジしていきます。Exactly. So it doesn't arrange, for us to stay 5 years on Mars. That's not the plan, stay 5 years on Mars. He arranged everything as long as we need it. But at some point, we have to start to look up and only look up, meaning get out of the desert. ホーリースピリットが全てをアレンジするっていうのは、今これで言うと5年間生き延びるっていうことのためにやるように見えますけど、それが目的ではなくて、その5年間生き延びるっていうのが必要とされている限りは、それをアレンジしてくれますけど、それが最終的な目的ではなくて、その結果最終的に上を見上げるっていうことが起きることになります。Yeah, I think I'll probably stop one more time, but let's just stay open to what is the solution? What is going to save us? What is going to save him? 何が解決法なのか、何が彼を最終的に救うことになるのか、それについて
気を止めておいてください。もう一回止めるかどうかちょっとわかんないんですけど。Is it false cause and effect or a choice that comes from love? それが誤っているものである原因と結果の法則なのか、それとも愛への決断なのか。And also see how he allows everything, his feelings to come up, the fear, the anger, like everything. He doesn't suppress anything. He just allows everything. And then continue, just continue to follow the guidance, but there's no suppression going on. He doesn't hide, he's not putting a mask. He's just allowing everything. あともう一つ気づいておいてほしいのは、彼が、上がってくるものを全て許しているってこと。恐れとか、怒りとか、何も隠さずに、どんなマスクもつけずに、そういったものを全て許して、で、さらに進んでいくっていうことをやってるっていうことです。3、2、1で映画の再生ボタンを押してください。3、2、1。
did you notice how step by step it is of letting go of the belief that, you have to have very, very well study and secure physicists, cause and effect. It's like so gentle how, and step by step, how he's being asked to let go of that and only trust. その原因と結果についてすごくよく学んだ科学者たちが、いかに一歩一歩優しく、信念を手放していくように、進んでいったのか気づきました。Yeah. See how the power of his own desire to stay alive in the mind brought even the world together, China, America together to help him. All the best physicists, everybody's conspiring to help him. で、彼が心の中でした生きるというその決断が、中国とかアメリカとか関係なく、全ての最高の頭脳、世界の最高の頭脳が集まって彼を助けるために相談事をしてやっていくっていうふうなことを引き起こしました。And at that point, the president still wanted to keep a private thought and not say to the Hermes crew, それでも大統領でしたかね、プライベートソートを維持しようという動きがちょっとあって、ヘルメスの乗組員にこの計画を知らせまいというような動きがありました。Yeah, but at this point, no seeming person has the power to keep anything private. Everything needs to be exposed, and it was exposed. And what happened? Mighty companions do not hesitate. They don't even hesitate. So yeah, I'm in. Let's get him. でも、起こっていったのは、すべてのことが、プライベートには、保っておけなくて、すべてのことが、オープンになっていって、で、それで何が起こったかというと、あらゆる人が、躊躇しなくなった。よし、やろうみたいな感じで、自分を引き止めておくっていうことをやめたんです。But this is not really anybody's plan anymore. This is not even it's not Mark's plan. It failed. NASA plan failed. It's just that African physicists that came in, and he was so sure, but even now they're saying, no, actually we need to remove a lot of stuff. So this is nobody's personal plan. It's just the plan. And everybody, especially Mark, is completely surrendering to that plan. 最終的にこの出来上がってきたこのプランっていうのは誰の計画でもなくて、あらゆる人の計画っていうのはそれぞれポシャっていった。でも最終的にこうやって全ての人の計画がポシャることにサレンダーしていった結果として、この誰の計画でもない計画が出来上がってきました。Right now he's going into a ship without a roof and he cannot control it. There's not even a control. 最後の船の中で彼は自分でコントロールすることすらできないんです。He wants to join. He wants the hug, like Junko, like me. He wants the hug again of the mighty companions. Right now he just want to go up. He goes up, but he has absolutely no choice how and where, how to, there's no choice. It's just, you just gotta trust. It's the only thing you can do right now. で、彼は仲間とハグをしたくて、今から上に向かっていくんですけど、何一つコントロールすることができなくて、何もできないっていう状況で、何でしたっけ？選択肢もないみたいな。選択肢がない状態です。And this reminds me of the story of David. He talked so many times when Jesus told him, okay, now we're going on a trip. このことは、デイビッドの話を思い出させるんですけど、彼がジーザスに言われて、旅に行くよって言われた時に。And he's like, a trip? But where? Where? で、彼は旅と言われて、旅どこに行くのみたいな反応でした。And Jesus told him, well, you'll find out. で、ジーザスが言うには、わかるよ。そのうちわかるよみたいな感じです。Where am I going to sleep? How long? You'll find out. どこで寝ればいいのか、どれぐらいの期間行けばいいのか。それも、最初は情報がなくて、わかるよっていう、それだけ。Which money? Are you giving me a credit card? No, you どこにお金があるの？あなたがクレジットカードくれるの？
No, you just have to remember your purpose. That's all you need to do. でもそのジーザスが言うのは、そのあなたが、あなたの目的について覚えておくだけでいいよっていう、それだけでした。You know, and I'm sure like everybody has that kind of experiences. And I think the one I have most recently was when I was here, like I think 1 year ago, I was laying down and in my bed, and it was still the beginning of the movie, and I was like still like wanting to control, like making calculations of funds, of how, and at some point I just heard in my mind, let go of the wheel. Take your hands off the wheel. Just take your hands off the wheel. You have no idea. で、皆さん似たような経験があるかもしれないんですが、私自身で言うと1年ほど前にその映画のことで自分がいろいろ計算したりとかして、どれぐらいお金が必要だとかってやっていたときに、ベッドで寝てたときに声が聞こえて、そのハンドルから手を離しなさいっていう声が聞こえました。You know, and then I came up and I said to Noriko, hey, I just feel like Jesus just told me very straight, just take your hands off the wheel. And Noriko answered, oh, yeah, we just received a huge donation. で、それ、起きて、のりこさんのところに行って、そのことについて伝えたら、のりこさんが、すごくたくさんドネーションが来てるわよっていうふうに。You know, and for me, it's not at all about the money. It's just Jesus saying, hey, I take care of everything. You just have to remember your purpose. で、それが、そのジーザスからの、その、目的について覚えてるだけでいいよ。あとは全部私がケアするからねっていうことのサインのように感じました。You know, and at some point in this journey, we will be asked to do things that seem to be crazy for the world. この道では私たちはこの世界からすると狂ってるように見えることをやるように頼まれているような感じの時があります。It was like Eva-chan was saying about the stay at home, you know, everybody posting stay at home, and we're like all of us not caring about coronavirus and taking public transportations and coming together and hugging and giving hands instead of being each other at home. This doesn't make any sense for the world. 今回のこれもそうで、エヴァちゃんが言ってたみたいに、そういうステイホームっていう動きがある中で、コロナウイルスのことを気にせずに、公共交通機関に乗ってきて、で、ハグしたり、こうやって集まってるっていうのは本当に、この世界からしたらクレイジーなことです。So, Jesus is inviting us and inviting him to start to let go step by step of that belief in cause and effect, and that there's anything other than God's love that is going to support us. で、ジーザスは、そういう原因と結果の法則に基づいた信念を少しずつ一歩一歩手放していくようにガイドしてくれてて、神の愛以外の何かが影響を与えるっていうことを手放していくようにっていうふうに導いてくれています。Like you when you came with me by train to Tokyo, you know, you still had the choice, but you felt, no, this is guided, you know, for me to let go of this fear and just give my willingness to, okay, let's go by train for shooting, and you had an amazing day. で、自分の話なんですけど、この前東京に撮影に行くってなった時に、自分はまだ恐れがあって、電車で行くか車で行くかっていうチョイスがあったんですけど、ガイダンスを聞いて、電車で行くっていうことを決めて、で、その結果すごく素晴らしい体験があったっていうことがありました。So, yeah, and Jesus in the course, he talks about the characteristics of God, and David mainly speaks about the first two, which is trust and open-mindedness. 神の教師の特徴についてコースで語られているんですが、デイビッドは最初の二つを強調していて、trust and open-minded。最初っていうか、二つね、中にある二つを強調していて。二つを強調していて、信頼と、心開オープンマインド。開かれた。心が開かれた。Yeah. And when Jesus says God's teachers, it doesn't really just means like teachers, like a role of David or Noriko, like all of us, because of our purpose. We are God's teachers, you know, in that sense. So at some point we are asked to just look up, which is what he's saying, and just remove everything that feels heavy. Everything that is heavy. You just... Why? Because it feels heavy. It feels painful. Why? To keep it. Just throw it up, you know?
yeah. Juko is like, yeah. Just throw it up. It just feels heavy. Why keep it? 最後の今やってみたいに、お目物を全部脱ぎ捨てて、それで上を見上げて上に向かっていくっていうことです。You know, because why is Jesus guiding us to those experiences? Is it to frighten us or like to say, no, I'm in control? It's not at all because of that. It's the only way that we can experience how loved we are, you know? It's just how loved we are, you know? That is the only purpose of letting go of all of that, is just to come to an experience that, wow, actually I am so deeply loved. ジーザスがこういうふうに導く理由っていうのは、みんなを怖がらせたりとかっていうことではなくて、いかに私たちが愛されているのかっていうのを、分からせるためにこういう導きがあるんです。いかに深く愛されているか。That's why David says you cannot have control and forgiveness at the same time. デイビッドが言ってるように、コントロールすることと許しっていうのは同時に存在できますね。And Jesus is saying, see how when you let go of control step by step, how your life is not going to fall apart, how quite opposite you will experience being cared for in ways you never even imagine and you cannot possibly imagine right now. ごめんなさい、ちょっと限界になりました。One more time. あ、Slowly and... りょうちゃん。多分聞いてない。ワンモタイム言って。うん。ワンモタイム。ショート、もうショートなんですよ。ごめん。I don't even remember what I said. I need someone to tell me. I said that. Okay, yes, you channel. What was that? That step by step we are asked to let go of control. 一歩一歩、私たちはコントロールを捨てるように導かれていて、to experience that our life is not going to fall apart. It's not going to like crush our lives. And then 私たちの人生は、従うことによって別にぶち壊れるわけではない。台無しになるわけじゃない。that actually quite the opposite. 実際のところ、全く真逆で、we will experience 私たちは経験することになるんだけど。because we have to experience, you know? 私たちが、体験する必要があるから。Yeah. How loved we are. 私たちがどんなに愛されているかっていうこと。And how God's love through Jesus and the Holy Spirit and with the help of mighty companions is going to arrange absolutely everything. そうね。もしもそうやって、従っていけば愛に従っていけば従っていくほど、どんなに聖霊やイエスが私たちを、これは勘だけどもういかに面倒見てくれて、もう導いてくれるかっていう経験をする必要があるから、一歩一歩優しく、導いてくれる。That's the only purpose, you know? It's not like, I'm in charge. You just, you know, Jesus is not talking to us like that. It's just saying, just let me show you how much I love you. Just please just open your hands a little bit and let me show you. And this is for me, I'm talking really, because I'm, you know, so much resistance that Jesus, I feel, you know, is just there like, please just, you know, open, if you don't want. させる気がないんで。それが唯一の目的で。You get the energy. で、イエスが、俺にこの力があるんだぞって言いたいわけではなくて、本当にみんなが、みんなが愛されてるんだよっていうことを感じることっていうのは、それが一番の目的で、そのためにすごく優しくやってくれてる。体験しないとわかんないからね。体験させたい。私たち、we have to feel, experience how we follow and receive love. Yeah, how you carried, you know, like a baby. Yeah, it's not just, you know, David or other people, or maybe some of you think it's me, or
It's not, there's nothing special. Like all of you need to experience that. どっかの特別な誰かデイビッドみたいな、どっかの特別な誰かだけがそういう風に導かれていくわけじゃなくて、もうすべての人たちがそういう風に、ちょっと一歩ずつ、その従って、ちょっとずつ手放して、従っていけばいくほどに、そのすべての人たちが同じように、デイビッドと同じように導かれる。Yeah. If you want in this lifetime, it is possible, you know? あなたがもし望むんであれば、今この人生でそれが可能なわけ。You know, to live a life that we cannot even imagine. You know, that's my prayer. Just show me, like, what is going to be this life, you know? That I cannot even imagine how loved I am right now. I don't even understand it fully. Like, show me with all the symbols, you know? 自分にとっても、どのぐらい愛されてるのかとか、まだわからない、まだそこまで体験したいかわからないけれども、それを教えてくださいって。わかんない。ちょっとこれも。いろんなシンボルで、そう、映画とかそういう自分の好きなことを通じて、そうやって、いかに面倒見られてるかって、いかに愛されてるのかっていうことを、自分の計画を捨てても大丈夫なんだっていうことを見せてもらえてる最中。Because at the end, we just want to feel we're being hugged constantly and cared for. You feel? That's what I want, you know, feel that I'm being hugged, you know, that Jesus is literally hugging me and carrying me seemingly through time and space, you know, taking care of it. 求めてるのは、ジーザスにハグされて、優しく運ばれていく。この人生と時間と空間の中で、そう運ばれていくっていうのを求めている。You know, it's what Junko was saying, like, I want hugs.Like, soyaro, Japanese. I want hugs. I want, but that's it. And then you were saying, oh yeah, when I hug, I just feel like, feel like I rest and I relax. So yeah, that's like an amazing desire to have, you know, and I would say give full priority to that, to feel that love, you know, that is beyond everything. ジュンコさんが言ってたみたいに、もう日本人クソくらいで、私はハグされたいんだ。ほっとしたいんだっていう、望み。その望みは本当に素晴らしいもので。で、それがなんか、ラファエルが求めてることと同じ。Even if I chant the same today. Usually I don't like hugs, but I just want to hug you now. So thank you. Yeah, and that felt so good, even for me. Because I had like hard night.And then I just came in the morning and just be there and everything. Then just having that hug with Haba-chan was a miracle actually for me, you know, it was very, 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 very touching. Yeah, very helpful actually. 寝れなかったからね、ラファエルがあまり夜、最近ずっと寝れないんだけど、よく長時間熟睡できなくて、だから結構遅くまで、昼過ぎまで横になってて、でも、イエスに委ねて起き上がって、リビングに来たら、エヴァちゃんとそういう会話とかが始まって、で、エヴァちゃんが、普段はそういうことをしたいと思わないんだけれども、でも、ハグしたいって思うっていう風に、なんか、癒しを受け取ってくれたことが、ラファエルにとってもすごく、ラファエルの癒しにもなる。ラファエルも、それで助けになる。Yeah. And that just reminds me of Jesus, you know, saying many times, trust.That, you know, when you jump, someone will catch you. There's going to be something that if it's not, you know, if it will be something. Don't worry, you know, someone will catch you, which is what is being asked, to go up into the space and trust that the mighty companions are going to catch him like this. This is like the plan, you know, going up and they're going to catch him. So this is the plan. Let's see what happens and let's see how much open-minded and trust and how much crazy things for the world. You already know a little bit how much crazy things we need to do. And let's see if he has the hug at the end or not. If God's love is true or not. Let's just see. ジーザスがよく言うんですけど、信頼してジャンプすれば、誰かがそれを受け止めてくれる。で、今ここでやるとしてるのも同じで、打ち上げられて、で、マイティコンパニオンを信頼して、受け取ってもらえるっていうのを信頼して、
今からこれをやろうとしてるっていうところで、で、結果どうなるか、なんでしょう、神の愛がどう最後、ハグがしてくれるのかどうか見てみましょう。Yeah. And the very last thing I want to say is I love that part in the movie where he says, please, if I die, tell my parents I love what I do. で、この前のシーンであったんですけど、マークが船長に向けて、もし私が死んだら、その両親に私は自分が愛したことをやってきたんだよっていうことを伝えてくださいっていう、そのシーンが私はとてもすごく好きです。And I don't know if this is personal. I don't think so because I had mighty companions saying the same in the past that I just feel like if I die, just tell that to my parents because there's absolutely nothing else that I could even think I could be doing right now. And although this sometimes is so intense, it's like my whole heart is in it and I don't see anything more attractive than walking this path. わかりました。だからラファエルも同じように感じてて、これが個人的なことじゃないだろうと思うから、なぜなら他のマイティコンパニオンもそういうふうに言ってたことがあるからって言って、You also feel? なんか、今私が自分がやっていることをいかに喜んで愛してやっているかっていう、それを、もし自分が死ぬときは、両親にしてほしい、家族にしてほしいって思うって言ってたんだと思うけど。もう、この道を歩む、その先が全くわかんなくったって、生死がどうなるかわかんなくったって、もう、このイエスに、ただ、お先真っ白でも、従って信じて従うことを、これを、喜んで愛してやっているんだっていうことを知ってほしい。So yeah. Can you think about anything better than following the great master, the transcendent time and space, Jesus? There's nothing better I can think about it, literally. So, if I die, this lifetime was amazing. I can say that. それ以上になんかいいことを思い浮かびますか？だから、グレートマスターに従うこと以外、この時間と空間の中で。だから本当に、自分のこの人生は素晴らしいものだったというふうに、この人生についてそういうふうに思うと思います。何がおかしい、レイちゃん。Now I'm very, very happy. なんかすごく勇気と励ましをこんなにもらった映画は初めてかもしれない。Me too. Me too. Same feeling. Encouragement and encouragement. First, this movie is first experience message. She received message. Very helpful. Very, very helpful. Encourage. First movie. Most encourage. Yes. There is never past in the past. なんか本当に自分の決断次第でジーザスがこの空間と時間を使って救いに来てくれるんだっていうのを概念じゃなくて、本当に信じていいんだって、本当に信じていいんだねってすごく嬉しかった。映画でこんなに受け取れるなんて信じられない。すごいね。Me too. わからないけど。だからやっぱり、あれだよ。very good. じゃ、ね、東京ショッピングモール close is very good. It was very good. だからね、奇跡講座初めて、こんなに風穴が開いたの初めてかもしれない。It's first time for her since she started to learn
are causing miracles. Like now, I think very openness. very open. Yes. Open. Her mind openness to receive. もう今は笑うことに全然罪悪感がなくて、本当に心から、本当にビッグスマイル。There's no guilt for laughing now. Just big smile. I truly very happy now. ありがとうございます。何か本当に、すごい飛び出しそう。イエーイ自分たちの今の状況の行き詰まりとか、世の中、世界全体の行き詰まりが、余計にこのメッセージを強めてますよね。完全に行き詰まってるように見えるから。Okay, everybody remember, trust and open-minded until the end. Trust and open-minded.3、2、1で映画の再生ボタンを押してください。3、2、1